Pertama kalinya mau mendaki Laka. Oh my god. God bless. Di hari Minggu kagak pergi gereja. Oh, bener. Ini jam 9 guys. 9 pagi. Semangat. Sama Eme, Bemil sekalian minta izin masuk. Permisi untuk masuk sama dua bocil kami pendakian pertama keluargaan Mount Lakanan in Lamaknen. Ini kayak mau main golf. Karena oh itu Gregoria. Ada putih-putih menyala. Doain aku.